Hallo liebe Kinder, wie geht's? Hoffentlich gut. Heute machen wir mit dem Kursbuch weiter. We will continue with the textbook. Und zwar lernen wir heute Farben. We are going to learn today colors. Farben means colors. So let us begin. It's really very interesting. Farben. Farben means colors. Welche Farbe ist das? Which color is this? So, here there are so many colors from A, that means A to L. There are 12 colors. 12 colors. But the names are not there. The names are given below from 1 to 12. We have to match the correct color to the correct name. Okay, most of them are similar to English. So you can guess easily. And the remaining ones, the remaining names will go for them. Okay, names will go for them. Okay, so pause the video here, think to yourself, and then come back. So did you get all of it? Let us check. A, das ist rosa. B ist blau. C ist lila. Lila is purple color. D ist orange. E ist schwarz. F ist weiß. G ist grün. H ist braun. I ist grau. Grau means grey. J ist rot. K ist gelb. Und L ist bunt. Bunt means colorful. So let us repeat all of them with the sequence of the colors given. So rosa, blau, lila, orange, schwarz, weiß, grün, braun, grau, rot, gelb and bunt. Easy, right? Great. Now we know the colors already. Let us start with the exercise in the Kursbuch. Übung 11. Hör die bunten Noten und sing mit. Listen to the colorful notes. Why notes? Because it is a type of a song. So the lyrics of the song are this only. Rot, schwarz, weiß, the same. But the tone is given to this, which makes it really interesting. So let us listen to the song and try to sing along. It's very easy. Die bunten Noten. Rot, schwarz, weiß, blau, gelb, grün, braun, rot. Rot, rot, gelb, gelb, grün, grün, gelb, blau, blau, weiß, weiß, schwarz, schwarz, rot, gelb, gelb, blau, blau, weiß, weiß, schwarz, gelb, gelb, blau, blau, weiß, weiß, schwarz, rot, rot, gelb, gelb, grün, grün, gelb, blau, blau, weiß, weiß, schwarz, schwarz, rot. So did you listen? What did you observe over here? Just a small tip over here. The first one was actually in the tune of Sare Gama Pa. Correct? Someone who has learnt music must have observed. And the first one, Rot, Schwarz, Weiß, that tone was similar to our Saptaswar. And the next one was also a tune of a English rhyme. Okay, great. So now, Übung 12, Blau, Grün, Grün, Rot. Wie heißen die Farben in deiner Sprache? What is the name of the colors in your language? So for our language, let us compare it with Hindi. So first is red, is lal. Yellow is pila. Then we have neela. Then hara. Correct? Others, keshri, I think so. In Marathi we call it keshri.
orange one. So, all okay. You can think to yourself what they are called and you can good. You can also find similar like names in Hindi for remaining all colors also. Übung 13. Was passt zusammen? Now this is what we have been practicing since long. So it's very easy. All the nouns given over here, we have to match them to the correct article, der, die or das, and then correct to the correct personal pronoun, er, sie or es. Zum Beispiel Computer, article is there and pronoun is er. Küche, die and pronoun is sie. Stuhl, der Stuhl, pronoun is er. Das Bett, pronoun is es. Das Zimmer, pronoun is es. Der Baum, er. Lampe, die Lampe, pronoun is sie. Regal, it is das Regal, pronoun is es. And der Garten, pronoun is er. Very simple. Jetzt Übung 14. Hör zu, welche Adjektive hörst du hier? Notiere in dein Heft. So the sentence is given below. Sentence 1 to sentence 9. All of them are there in an audio form. What we have to do is, we have to fill the blanks. All the blanks are to be filled with an adjective. The options are given to the right hand side from A to G. Nicht sehr groß, groß, gemütlich, klein, praktisch, schön and nützlich. So you have to listen to the audio and fill the blank. Which adjective will go with which blank? Okay, the adjectives can be repeated also. Okay, so let's listen to the audio. Welche Adjektive hörst du? Das ist mein Haus. Es ist wirklich sehr groß. Es hat 5 Zimmer. Das Wohnzimmer ist sehr schön und gemütlich. Wir essen und sehen fern hier. Die Küche ist ziemlich klein, aber praktisch. Unser Schlafzimmer, das Kinderzimmer, ist leider nicht sehr groß. Das Schlafzimmer von unseren Eltern ist dagegen groß und auch schön. Der Abstellraum ist zwar klein, aber sehr nützlich. Wir haben auch einen Garten. Er ist sehr groß. 2000 Quadratmeter. So, did you get all of it? Let us check. Das ist mein Haus. Es ist wirklich sehr groß. Wirklich means really. It's really very big. Es hat 5 Zimmer. Das Wohnzimmer ist sehr ungemütlich. Wir essen und sehen fern hier. Die Küche ist ziemlich klein, aber praktisch. Unser Schlafzimmer, das Kinderzimmer, ist leider nicht sehr groß. Das Schlafzimmer von unseren Eltern ist dagegen groß und auch schön. Dagegen means to the contrary. To the contrary to what? The Kinderzimmer. The Kinderzimmer is not so big, nicht sehr groß. But to the contrary, the bedroom of our parents is big and beautiful, schön und groß. Der Abstellraum ist zwar klein, aber sehr nützlich. Wir haben auch einen Garten. Er ist sehr groß, 2000 Quadratmeter. Okay? So I hope you got all of it. Also, wir machen heute Schluss. We will end for the day. Okay, tschüss.